Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di fu SVB, Sranan Futubal Bontu, nanga wan wroko anu di den kari kon a libi, steering committee, fisiti presidenti Chandrikapersad Santokhi tu den wroko di psa de. Na a fisiti disi den taki abra ala sani di abi fu du nanga a tyaka fesi fu a futbal wega, ma owktu wan nyun wega di de fu kon di sa mu tyari futubal go tapu wan moro hei level, den sa kari en Suriname Major League. Edeman fu Rotary, Rotary Governor Brian Glasgow, fisiti presidenti Chandrikapersad Santokhi fu taki abra ala den proyekti di den du, ma owktu fu taki taki a orga disi e knapu a baka granlanti èn sa kraka den pe a kan owktu. A miti makandra disi ben de a tapu 23 fu januari di psa de a tapu a kabinet fu wi presidenti. Ibri yari dan wan orga di den kari World Wildlife e orga ibri yari Earth Hour. A dei disi ben de a tapu 31 fu januari di psa de, pe den ben aksi Srananman fu teki prati, dati wani taki fu wan yuru langa ala faya e kiri na ini a kondre. Nanga a symbolia disi di abi a tema Your Hour, Your Power, a orga di abi na syatu nen WWF e aksi fu luku a milieu nanga kibri fu a natuur nanga ala sani di de na ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.